agus inis an lína tá Peadar Tóibín ó Aontú. A fadar fáilte rás go dtí Ní FM? Gur míle mágad. A fadar an féidir a rá lomar dús chunas atá an stócareacht Olltoghchán ag dul roiig lasach go pásanna agus do Pháirtí Aontú a gcuidine? Well, tá sé donna raig go hénta gan áíire, táid lán sásta, sa táid ag dulasteach sa Toghchán seo le bhóta níos mó ná an lucht d'oibre, nó an stock dams, no people before profit. Fuair mar bhóta níos mó sa Toghchán Europach, dus na Páirtí sin. So tá sin austar fad. Tá dahad a dó iarrthóirí, nó burtas dahad iarrthóirí ránathe gcuin, I dahad sa dó Dáil counter hartíbal na tíre. So tá beagna gachaile gine sa tír in an bhóta a chahabh Aontú an bhliain seo. Agus tá sin austar freisin. Tá muid ag díreachas deach go dtí beidir 8 nó 9 Dáil counter, agus tá muid san numaíocht chun suíocháin a bhuachan ins na Dáil counter sin gan doubt. Mar hampla bailátha clia hir, an bhí hir agus an bhí hir, Cabhán, Muoinecháin, Mayo, Chathair Limnic, an Corcaig hir hui, Loch Gorman, agus na háitina cosúla sin. So táid anna dóchasach go mai I bhfad níos mó teach do Dáil Aontú teachtas teach chuig an céad Dáil eile freisin. Is léir ins na Dáil counter sin, sé an ráhatá ann nó Aontú nó suíocháin le haigh an rialtas, agus tá farag agus frustrachas na ghine mar jaall an méid atá déanta ag an rialtas le fad an lá sa tír seo. Ceann den na hábhar táid ag díreachas nó an méid airgid atá curtha amú ag an rialtas, go háirithe leis an ospidéal náisiúnta leanaí mar jaall na tithe modalach agus na moháin rothair. Níl an rialtas in an infrastructúr chuir bhaim níos mó gan golóir airgid a chahabh amú, agus ní féidir linn sin I dhéanamh airgid mór a chahabh amú nuair atá airgid de dhí airne mar jaall níos mó gardaí, níos mó doctorí, banaltrí, agus múntóirí a bheits tír seo. So tá Aontú ag géirí go méid cúntasach nó freagracht curthas deach sa chóras rialtas as seo amach, go méid sé scríofa is deach ins na chunra atá ag na serviceí sibhial is áirde sa tír, agus muna bhfuil siad an a chuid dúlgas airgid a cmads agus airgid a hábháil a cholíú imimethúirmse go bhí ceart go méid costas an dóibh suas go dtí a chuid fosta chailúint. Ok, bheadh sé ina cearr mhór leat go pásanna ó thaobh do chuid oibre dá meach níos mó ná suíocháin amháin buachan go raibh ag san Olltoghchán, nach mé? Cínta, dearfach. Is léir go bhfuil golóir déanta ag Aontú an bliain seo cínta. Bhuamar na referen I mi mórta bemidjene an tain Pháirtí Aontú son na ghine insan referen sin in aig an rialtas agus in aig na Pháirtí freistere go léir freisin. Agus tá anna cuid ahrú tacha an saoil polaitíocht de bhór sin. Is léir freisin inis, cheas Leo Radcus siar, bhí Sinn Féin ag ahrú cuid policy a gach cile ábhar, ba midna, an tain Pháirtí a bhí ag díreasteach in Imirce, mór policy sa Dáil le fad an lá, an is tá gach Pháirtí ag déanamh sin freisin, ba midna an tain Pháirtí cheas an aig na delíthe hate speech freisin, an is tá gach Pháirtí ag déanamh sin freisin beagnach. So is léir go bhfuil golóir déanta ag Aontú, ach smínig dá méach burt nó trúr nó cara nó cuaigar teachta Dáil Aontú is tí sa Dáil bheith golóir níos mó le déanamh again, agus is golóir féidireacht níos mó a dhéanamh. Freisin pointe amháin eile, nuair a buinn tú beidir chuige nó chuige sa 5 míle vóta I Toghchán, fainn tú muoinú ón stáit. Níl bhór mar muoinú an stáit an Toghchán dearnach, agus chaile mar beidir dáméach 2,000 vóta níos mó bheith an muoinú gcuin. A cílíonnta sin gomíntu an furan a aircú chun cabhrú leis do chuid obair. Ní rá mar an é sin dhéanamh, so tá go leor
ober gulen, furin bioganis shagwin. Like mar hampla, tamishe gober gadien just a creek nu on forogra into anish. Agus tamek furin the gwin vexishin, vek iwad nismo cower gwin connection of. So, Domek on Mwinu start fight gwin on Ursha Caroish sin gomorlin freshen August. Thomas ag Roladini by mid non markta la high quick blin of Japanese mo freshen devotion. Okay, Louis to along over Olltoghchán and Shin. On ein over Ella atá chuck suicide shiva camisol. Yeah, so fragrux and realtus agus mid argat atashi the Karamu in Nimmerka on Custis Marachtola tá hÉireachta ag chachstus go dain. Is tá galore policy policy soin policy a gwin na hover sin Tomij tresh galore over the of na policy shin Tomij giri Mariauler in Immerka go meach midin an Carula ichu tá ag tahu coga agus forregan ach Tommy Jagiri go an chorsho in an idir yalu a of either each shoot ag tahu coga agus each shoot chachtan shop Mariauler Bejer fauna ach na miachta agus Neelan an chorus atá gwine ag Dainavation agus few nuratá dini trish an chorsho a hepu Neelan realtas a curry the walya a curbe sin dirt an realtas lumsa Aston maids Bejer Mila shocked Kate Quega deportations atá trish ve eshathe an blin seo ní chur an realtas ach nógus a cúig dini awalia divorcing agus tá sé sin do creche. Tá na méalta dini fósig tourlingt I airport balia clia gach blin gan pass port no gan documédi tastal níos sin mac galore agus freshen tá galore dini fósig chacht sias on two-skirts. Tá si ag chacht on Braston ach tríd an two-skirt go dí an start seo. Agus tá méidir ag iardi go mai teoran is tí I muir éireann cosúil go mar atá Mariella Arianis bhór Brexit. Mariauler tahiachta tá 160 míle chak sa tír fullh tá sé sin de creche tá 4 míle chak an údaráisi á túla fullh ag an vomit freshen. Tá midin in eintu ag iardi go mai I wadní smó Jontasi curhamach go dí go meach dini agus clan in an Venachoni in snate sin. Mariauler Custis Marachtola tá realtas agus go háir in na glasi ag ordu an maid con atá brosla blian inig blian agus tá si de Dainavation darlo chun go mai dini an sais chorus tastal paibli a úsáid. Ach an áir in galóráitine níl rawa ag dini Mariauler chorus tastal paibli. Go háire I mará count a hain na gunda na mí tá midin ag facta siach le fadan lá la hai train o bailiochta go dí nuh agus níl an realta sásta é sin a hógáil. So ní féidir ní ceart go méach an realtas ag ordu an con brosla inám nach bhfuil rawa ag daoine tastal paibli a úsáid agus sin cean den rudí tá midin ag iarrí a dhéanamh sa céad realta sela. Okay, Father, an féidir tóir a hórtstom fi chuna sa ceapan tú go n-éireoidh leis na páirtí fad san Olltoghchán seo? Well, it's céinte I mhórm se go daoine aontu go maith sa Toghchán seo gan daut tá muid céinte chun an bhóta ardú agus a ás agus le cúna dé ba níos mó teachta dálas dí an linn. Ní bhaid Toghchán ma ag na glasi mhórm se. De bhór gur úsáid siad an bata in aig an caréid Mariauler Cúrsaí timpachta. I mhórm se baititim ag fina fáil, ní bhaid se comór sa bhí daoine ag tanú is trua ag baititim teachta dála ag fina fáil ceapam. Freisin I mhórm se fiú go bhfuil fina géalta éis ordús na pobl brehanna tá Octar déag dóibh den teachta dála sin I gairí amachchas a chud fust an blian seo. Agus ba sé Jackar fina géal na gachceann den suíocháin sin a líú le onadí fina géal eile. Agus
tá sin féin I driblóid I mhuirmse mar níl siad an seasamh lethe aon rud níos mó tá siad tar éis a gcuid polaitíochta ahrú go leor ábhar le déanaí agus níl bháin nach aontaíonn go leor daoine leis sin féin níl muine acu Aontú níos mó de bhór go bhfuil si tar éis a cuid polaitíochta ahrú Communicus is athraéis siad na polaitíochta an bliain seo.